Джызӕлы уынгты ӕрлӕууӕн бынӕтты бӕлццӕттӕ кӕд раздӕр сахатгай ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕхсӕнадон транспортмӕ, уӕд абон уавӕр зынгӕ ӕндӕрхуызон у. Нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ Джызӕлӕй Дзӕуджыхъӕумӕ маршрутыл сӕвӕрдтой дыууӕ уӕлӕмхасӕн автобусы. Раздӕр фаг кӕй нӕ кодтой, уый сын дзӕвгар бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрхаста, уӕлдайдӕр изӕрырдӕм. Уый у, раздӕр дзы маршрутон ӕмӕ ӕнӕуи такситӕ цыдысты. Уыдон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ адӕмыл изӕр кодта, афтӕмӕй сидгӕ та адӕмы дзыптӕ дӕр афтид кодтой. Ныр цы автобустӕ цӕуынц хъӕуы, уыдон аргъ дӕр дӕс хатты къаддӕр у. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ абон Джызӕлӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ссыд ӕхсӕнадон транспорты. Аныхас кодта бӕлцӕттимӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодта мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Бакӕсӕм ма йӕм. Ныр Джызӕл уынгты ӕрлӕууыны бынаты бӕлцӕттӕ сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕуы. Раздӕр-иу куыд уыд, ӕхсӕнадон транспортмӕ адӕм лӕууыдысты сахатгай, фӕлӕ-иу маршруткӕ куы ратындзыдта, уӕд-иу ӕваст айдзаг. Раст афтӕ, ӕмӕ дзы къахбавӕрӕн дӕр иннӕтӕн нал уыд. Стӕй такси агурӕг цыдысты, уый та бирӕты дзыпп нӕ амыдта. Автобус хъӕугӕ кӕны. Мӕ золӕ хъӕусӕрмӕ хӕстӕг цӕрын. Ӕмӕ си райсомӕй куы рацӕуай, уӕд сихормӕ-иу не сбадтаис. Ер дӕлӕмӕ сбад, уӕлӕмӕ сбад, мӕ афтӕмӕй ацу. Стӕй Джызӕлӕн сӕ фылдӕр кусынц больницӕты, уӕртӕ кӕронӕй. Ер больницӕйӕ ацу базар размӕ, ӕмӕ уым дӕр 15 сомы бафид, стӕй та уым сбад ӕмӕ та фӕстӕмӕ фондзмӕ 20 сомы бафид. Уыдон бон цӕмӕй бакуса ӕмӕ куыстмӕ бацӕуа, уыдон цас сты, уӕхӕдӕг сӕ банымайдзыстут. Хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй загъд кодтой ацы фарстайы фӕдыл. Автобустӕ сӕм кӕй нӕ цыд, уый хаста бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр изӕрырдӕм. Иу хатт афтӕ вӕййы, мӕ куысты фӕдыл ӕз баззайын авд сахатмӕ, аст сахатмӕ. Маршруткӕ нал фӕцӕуы Джызӕлмӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон афтӕ фӕзӕгъынц, ӕз уырдӕм куы ацӕуон хъӕумӕ, уӕд ӕз фӕстӕмӕ афтидӕй цӕуынмӕ мӕнӕн пайда нӕу. Автобус та расписанимӕ гӕсгӕ куы цӕуа, мӕнӕ авдыл, астыл, уӕд ӕй адӕймаг зоны, афтид у нӕу, уӕддӕр автобус йӕ куыст кӕны. Уымӕн уымӕн паддзахадон у, уый частник нӕу, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ уымӕн йӕ куыст у, афтид у нӕу, уӕддӕр ӕй цӕуын хъӕуы. Хъуыддаг хуыздӕрырдӕм фӕивта сӕ курдиат нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрадмӕ куы бахастой, уӕд. Ныр хъӕуы уынгтыл иу иннӕйы фӕдыл ног ӕхсӕнадон хӕдтулгӕ сыффыт кӕнынц. Автобус нӕ тынгдӕр устраивать кӕны, уый тыххӕй ма маршруткӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, нӕ нын фаг кодтой, куыстмӕ раджы кодтам, лӕугӕ-иу баззадыстӕм остановкӕты. Автобус та рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цӕуы ӕмӕ рахизӕм нӕ хӕдзӕрттӕй ӕмӕ нӕ рӕстӕгыл ацӕуын байдайӕм нӕ куыстмӕ. Разы дӕ, дӕ разы уадзмӕ цӕуӕт автобус. Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстат автобус, кӕд ӕмӕ уым, зӕгъӕм, маршруткӕтӕ цыди, уӕд? Маршруткӕтӕ нӕ фаг кӕнынц. Баззадысты лӕугӕйы баззадысты адӕм. Ай та йедзаг кӕны бацӕуы тагъддӕр. Ныртӕккӕ маршрут Джызӕл-Дзӕуджыхъӕу бафтыд дыууӕ автобусы, цӕуынц нысангонд рӕстӕгмӕ. Автобусы шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр маршрутон такситӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ Джызӕлы цӕрджытӕ бирӕ рӕстӕг сӕфтой. Уыимӕ ма-иу цалынмӕ адӕмӕй нӕ байдзаг, уӕдмӕ бынатӕй нӕ фенкъуысыдаид. Райдыдтон мӕнӕ автобусный гаражы кусын Октябрьский унитарный предприятие. Мӕ Джызӕлмӕ рарвыстой. Ирын рарвыстой мӕ кӕй сӕй тыххӕй, адӕмы тыххӕй. Адӕм курдиат кодтой, ома раттут ын автобус, раттут ын автобус. Маршруткӕтӕ дӕр нӕм цӕуы, фӕлӕ нӕ раттут автобус, цӕмӕй гыццыл уӕрӕхдӕр сбадӕм, ӕнцондӕр цӕуӕн нын уа. Уый тыххӕй. Автобусы билет у 20 сомы, маршруткӕйӕ къаддӕр, уый дӕр цӕрджыты зӕрдӕтӕ ӕлхӕны. Ахӕм ног фадӕттӕ сӕм кӕй фӕзынд, уый тыххӕй та сты уӕлдай бузныг. Къутӕрты Айда Войцеховский Игорь, ахӕм хабӕрттӕ.